Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikambyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan adona. Adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Pinapanaw ko ti asawak. Gapo ta irresponsable nga asawa. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Donna. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ikanak man iti kwarta mo, Donna. An-anwam ti kwarta? Gata ko itiarak. Kurang ti ininom mi karang ti barkarak. Awan lang arudan ti sir-servim nga asawa. Agdawat ka pa iti pagbisyum kanyak. Agtrabaho ka mat tapno ada kwartam. Ikanak wano pasubsuban ka. Agsay na talangan. O kastoy matlang nga kanayon ti aramidam. Ano? Asino ti pagtangtangsit mo aya? Awan ti pagtangtangsit ko. Ngam na umaakon kan ka. No amok la kumakastoy ti pagbanagak iti sidong mo. Jak la kuman nakias asawa kin ka. Naglastog ka ng agsasaw. Ano nga ron ti kayat mo? Agsinatan? Wan! Iso a pumanaw kan dito'y balay. Una, pumanaw akon. Pag ano kamot ngay? Talaga nga awan babain day diyang asawam. Nasaya at no pumanawan dito balay. Padasin na pa iti umay dito'y balay nanang. Talaga saan kun apastrikan. Ay, imbaglakit din Tawan pa'y anak yaw. Huwag nga rod nanang. Ay, marigatan kalakit din no adda anak yaw. Amangad no saan mo amasinaan no addan anak yaw. Uray kas pangarigan addan anak mi. Sinaaklat ta. Ay katwan anyat sirbi na nga adda asawam ngay. No konsumisyon munto matlaang. Apay pinapanaw mo kanon ni Ariel iti balayo. Kasano? Kat awan mat sir-sirbi na nga asawa manong lito. Saan nga agtrabaho? Sakit siyak ti pagdawdawatan na iti kwarta. Kat anusam taasawam nga rod. Inanusak iti mano atawan manong. Ngam saan kun ama anusan. Takabilan nakmat no saan kung ay kan iti kwarta. Maditikas ta nga aramid mo. Agasawa kayon. Isuasaan arumba nga pinagtalaw mo. Apay asan at ikabsat mo ti bagbaga ang manong. Isu akas jay ti kabsat mo. Gaputa konsentidor ka. Saan mo ang mabagbagan ti kabsat mo? Naglastog kamatan nga agsasaw. Agyaman ka pa'y kitdi takinayat nakatikabsat ko. Di ka nga ron agdardarom no mga sawa manan iti sabali di kabsat ko. Jak pagan anon akamatan ti kabsat mo manong. Uray pa'y makiasawa iti sangapulo. Awan bibiyang ko. Saan ka kadi ang mauma ang makitangtangdan dito lugar tayo, Donna? Anya nga rod nga kat isulaang mo ti mabali na pagkwartaan. Kayat mo, tapadasin ta mo ti agapla iti trabaho ija ili? Apay laang. Kat ado mo ti mabalin ta pakitangdanan ditoy. Saan mo kayat apadasin ta mo ti sabali at trabaho? Sales lady kas jay, wano waitress no iso. May mayat day jay, talinong ti ayanta. Ha? Mayat samot nga agpayso Mayat talaga. Makaawit tamat lang iti malam, numalpas ti trabaho ta. Sige man nga ron. Padasan ta ti agaplay. Apay akayat mo ti agaplay iti trabaho ijay ilay. Kayat ko laang matapadasan nanang. Sa nabalit, ang damot ni Lenny akadwak. Alangarud anak ko. Adakan ka day ta. Ang mga nudakdakkel ti sweldok no agtrabaho ak ija ili nanang. Wun ngam agplete ka mahet nga inal daw. Saan nabalin nanang? Basta mapadasak mo ti agtrabaho iti sabali. Saan kita makitangtang danlatan? Alaang nga rod. Makaammo ka, anak ko. Nagadumat gayam ti mabalintang aplayan ija ili. Wan, talaga nga adot agkasapulan iti kadwana kadag iti pwesto da. Excited ako na mangrugi inton bigat. Oray siyak mat Sa paon tatag rubot inton bigat.
Tapno saan ta amala daw? Wen, dagasan ka ija balayo inton bigat. Kumusta nga iti trabaho yo kan ni Lene? Mayat-mat nanang. Mayat ti aglako tado ti gumatang. Nakaado kami iti sales, iso ang ayatan ti boss me. Ay kat, nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Nalaing kami ngamin ka ni Lenny nga agayab iti customer nanang. Ala, say-saya atin yaw. Anya ti amuyo ngay, no ingaton to ti busyo ti sweldo yo, no nagagat kayo. Kasta nga rod ti kunana nanang. Basta bumayag kami lakit di ka no, kan nagagat kami. Ngumaton to ti sweldo me. Ay, wan gayam, nadamag mo ka din. Ti anya nanang. Adan sa kanun kadenden na ni Ariel la sa bali a babae ita. Anya ko matibibiyang ko ngay nanang. Aramidan na ti kay-kayat na. Asino ka? Anya ti masapul mo? Siyak ni Tricia, siyak ita ti kadandan na ni Ariel. Kat, anya ti masapul mo? Kayat ko lang ang amaamuan. Kan kayat ka adamagan, no okay lang kan ka. Amangan ngamin no agidarong ka, no maamuam nga adan sa bali ang kadandan na ti asawam. Jakon pagan ano ni Ariel, uray kuka mon. Tapno mapadasam mo ti kina-irresponsable ng asawa. Amangan no rason mo matla ang date na. Ngam si katiim mo na anakabirok iti kasukat na. Amangan no ilimlimad mo lang. Ti damag kat, apaman ang nagsina kayo, binigat kamatan nga agpaili. No binigatak man ngagpaili, trabaho tiga puna, saan kat alalaki? Apay, saan mo ka di makita ti kina-irresponsable ni Ariel? Awan trabaho na, siyak ti pagdawdawatan na iti kwarta. Anya? Agpaiso ka di ti bagbagam? Adda trabaho ni Ariel, kat iso ti mangmangtad iti kwarta kanya. Anya? Ay, nagasat ka nga ruda, no nagbaliwan ni Ariel. Pasensya ka na, no medyo nabayagan ka, nanguray kanya. Okay lang mo. Nawaya pa'y ti oras. Saan ta pa'y matamala daw? Dayjay tumat at Trisha, tinungtungan na. Asino Tricia? Tika dandan na ita ni Ariel. Anya? Naiturad na, tinakisangukan ka? Kaya't na ti agsigurado no saan ko ida nga idarom. Imbag man, tamaanusan na ni Ariel. Apay, adangatan trabaho ni Ariel. Adda ka no. Kat ni Ariel ka no timangmangtad iti kwarta ken kuana. Anya? Imbag man. Iso nga rod Iso ako nakaswerte na no nagbalbaliwan ni Ariel. Nagbalbaliw nga tan-a, gapo iti panangisinam ken kuana. Amangan no nakaamiris, nga awan mangayat ken kuana a babae, no agsadot-sadot. Oh, anya nga itati bagbagam asadot ni Ariel. Adam trabaho na. Kan isupayan ti mangmangtad iti kwarta kan ni Tricia. Kat swerte ni Trisha amanong no nagbalbaliwan ni Ariel. No inanusam ko matikabsat ko. Di si ka kumati agaw-awat iti sweldo na. No saan ko asininaan manong, amangan no aging gaita kat saan pa yan nagbalbaliw ni Ariel. Talaga kid di anapukawon ti panagayat mo iti kabsat ko. Kayat mo siguro ti agbalin a balasang manen. Isu a pinapanaw mo. Panunutam ti kayat mo panunutan manong. Basta siya, awan maday nga ramid ko. Ammo ti Diyos dayta. Napunwanak lang ka ni Ariel, gaputa konsumisyon ti papaay na kanyak. Apay nga rod, asaan mat nga agkon-konsumisyon ita ni Tricia? Oh, talaga asika ti addamadi nga aramid na. Anya? Ay, husto dayta na panagsangsangit mo, anak ko. Amom iti bagay asaan nga agpaiso dagiti imbagbagan ni Lito ka. Nagsakit lang tinakam ko nanang. Takas lakit din nagparparang asyak ti ayan ti kamalay. Ay, bye-bye amon, anak. Ti importante, awan maday nga aramidam. Himbag pa'y day at Trisha.
Ta iso ita ti agnamnam ay. Idinto asyak idikat puro sakit ti ulo ti papa ay kanyak ni Ariel. Ti Diyos latan ti makaam mo, anak ko. Saan amat maturog ti Diyos? Nasayaat mo, nasabat ka rin ti palengke, doon na. Tanya ko matipagsayaatan no nagsabat ta. Tapno may parupak kami ka. Tinasaya at mapaspasamak kanya kita. Adaan ako ni tinapintas sa trabaho. Adaan ako ay tinapintas ng asawa. Nasayaat mo. Tapno saan asikatimang namnama iti babae. Nasayaat mo tamumunti ag trabaho. Saan kat ati dumaw dawat lang ti kwarta ti aramidam. Sakit agkabil ka no saan ka maikan. No saan na kuma pinapanaw ide? O di siya kumait at timangmang to iti kwartakin ka. No saan ka pinapanaw? Aging ga kumaita, awan pa'y trabahom. Aging ga kumaita, anusan ka pa'y laeng. Nagpursigi ka laeng agsapol iti trabahom. Tamom ngawanan pangalam iti kwartam. Aging gaita, nakalasastog ka pala ang agsasao. Anya nga tanong patakder tayo iti istor abantayan yun, nanang. Apay, adda ka di pagpuunan ta, anak. Adamo basit nga naurnong kon iti panag-sales lady, nanang. Umanay siguro day jayan na pangrugyan. Anak ko. Total, awan mo't lang ngagpaiso ti aramidag. Amom ka di ti kabarbaro launay adamag ita. Anya manunday tagayam. Ni Ariel, tinilew ka no, dagiti pulis. Dandani na napatay ni Trisha. Naamuan nang aglalalaki ka no ni Trisha. Anya? Ay, dahita ita tinaganab na. Dusa na siguro, ti kasta napasamak ken kwa na. No kasta? Managsakan ka iti napasamak ka ni Ariel? Ay, sa anak mo takas takadakas, tapno agragsakak gayam. Ang naibagak lang tikas jaya, kapu kadagiti saan, anasayat ngay nararamid na kanya. Ita, napadasan nan kini Tricia, ti saan na napadasan kanya. Oh, manong lito, apay anak kaumay ka? Naamuam ka din tinapasamak ka ni Ariel. Uwin manaw. Ket, talagamot nga awan bibiyang mo iti asawa man niya. Anya? Ay, laglagi pong kumamanong, anabayagan ang nagsina kami. Wen, nagsina kayo. Ngamuray anya pa iti aramidam, asawam latan ni Ariel. Saan kami nga agdindin na manong? Iso asaan kun nga asawa. Talaga ka di nga awanan na batbati a panagayat mo ka ni Ariel. Tulungam kumamat iti kaso na. Diyak masangong asikaswan. Kan anak ni bakat ko. Iti anya arason manaw. Baybay asangwan na iti pagbaludan ti basol na. Awan basol na. Naaramid na laang tikas diyan ka ni Tricia. Gapo taluklukwan ni Tricia. Ay uray pa'y manong. Nakisinalat ako man ka ni Tricia Saan katanas ka nakabilan na? Talaga ka di nga awanan pa nang isakit mo iti asawam? Kastay nakunakon manaw. Nagsina kamin ka ni Ariel. Isungawanan ti bibiyang ko iti anyaman ang mapaspasamak iti biyag na ita. Uray mapan mula kumabisitaan ni Diya pagbaludan. Taiyawat mo no anya ti kasapulan na. Anya kumaaga pong aramidak ti kasta kay manaw. Idinto apulos adinak pinakitaan iti panagayat iti agdandan na kami. Talaga ka de abim matunti pusom para ka ni Ariel? Mapabasuldak ka din, nanang. Uray mapanmula ang sarungkaran Tapnoan niya, nanang. Tapno mang namnamalaang agsinublian kami. Saan mo't siguro akasta anak ko? Ingkalaang kumustaan Sa anak pa yan nakasagana, nanang. Bay antayukit di ija pagbaludan, tapno agnakam. Aging gaita, saan ko pa'y abinisita ni Ariel ije pagbaludan, Mr. Lonely. Uray ibagbaga ti kabsat na nga asawak pa'y laeng. Panagkunak, saan ko nabasol, ti panang papanaw ko kenkwana ijay balay. Gapo ta saan mo't nagbalin a responsable nga asawa.
Tuy pagayam mo, Donna. Agyaman ak pagayam Donna, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, saan ka mababalaw? No dayta ti marikriknam ita, para iti asawam. Ket no kas pangarigan, ta agbayag pa, iti pagbaludan, sapay lako ma, ta ijay makaamiris. Ket anya ti ammo tayo. Amangan no iti irurwarnan to, ket isuntumet ti panagbalbaliw na. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti tinagan a Donna, adinan dinakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.